Утюге болун эфирге сахасире информационный бири студияга Эдуард Труды. Жокускайга 7-тынче ие республикатага ие капиталын сертификатын тутты. Келер күннерге бараанника халламы турга кайдак булугай. Бүгүн андо дута кийне күнө быйыл сака кийнелер кыттыбыт фестивалдарга барытыгар керете билетенилер. Республика билген барыта 33 муунан суол үлелер. Сакавыт сирин 5 өрүү туурааныгар томпого уусалданга каңалас конно муумага транспортго көңүлленер уйгу улаатынардылар. Кас тууннага дер уюктаг транспорт сыжен сүбүнеге экраанга көрөгүт. Сылыгар инвестиция төдөн бырган үрдебит 10 регион аксаныгар сака сиреки дебутунан дойду президент Владимир Путин региондар инвестиционный кескелегра тууламы сударсыны себет муннегар етінеді. Манна Илдархан Егор Борисов эме кытынны. Регион инвестициятын латынары ытыллар үлі бир сүрін қайсқатынан болыр. Ите түмігар саңа оран тағарылыр ескүллер үлі местета тақсар онына нейленен дұхоты үрдүрден президент белетир. Итенне бравытылстыбағы онна стратегическая көгіләйін агентствотыгар региондар инвест климат Терен рейтинин тупсары государдахтата, оттон субъекттери күннөтө услубену тупсарыга үлөлөргө ыңырды. Жокускайга 7-тынче ие республикатага ие капиталын сертификатын үйрүлө быйга тутта билет үгөн үйрүтүн онна жээ кергенге ананар сударсыбыттын көмөтуунан Екатерина Мусова кепсир. Жокускай Сайдамгалыгар Николаевтарга ахан рэрсыл үйрүлэх умнулубат болла. Үз крачанара күн сирин көрөн Тимур ол агаяк кондуктагыда балтарайын толбут. Кракихибитин бары күппүппүт, улахаттар бут, ушу улаатан калбыттар, жээгер кракихинада демит. Оннотон бу экитенче унагасыл бутын, бары бэхен жээбитигер көрсүйүктэх бит. Онын үсі ғылақ ғылғы республикатағы е-капиталын бүгін министр Александр Михеев тұс бейтінен өрді көтіде тұттырды. Бұл Жекускайға өсі бір бәле түген. Николаевтар күн күбей иелері лоб құрдық сәтті түгінші кейінен сертификаты ұлла. Екер аспаққан лепіт ұнық сәтті түгінші кейінен мұны бәлер мантан әрейіндер. Сохи бұппыт, өрді бі тағай. Оғы бұтығар Жие кергенге республикаттан ананар өбіл суымата білігін 139 дығыншаға тәңдер. Маныға өскөтін әлбі қоғылақ ғыл босқо ғайбаттан Акастаннақтарына ие капиталын қарчыта 2 бүк әбілдер. Бұлар екелер сұлтан олықы кейлер, онтон республикатағы көмәні туғаны 5 қайысқата онынан қалар. Хамай масойны правление бұл жие керген туққа жетлаға ғынығар ипотекаға оны туққа Масынатлы халдаргар тутталлар. Үй сатын қайысқы болдағана бұ обучение, медицина түгер, оны тұйқа хасатын техникатын атлы халдаргар бұ жекускай көрекқа рейкірі. Ие капиталын тағынан бұсылтан оғы пасобията әбілінне. Жекускайға 5 дүгінші ғыл қайуе үрдебіт төлөбүрі ұлан олар олар. Атыттар сайыблыңяларын сұриялар, документларын тұттараллар. Свидетельство о рождении олар кенлері паспорт. Етін ағатын кені, оны үйлі ағаттан сұраққа дұқылды. Оның қырады білінің аңын туалақ болып деп. Бүніне пасуубия кәмее ғыл дұқылдыттан онына оғы сағыттан арастығара. Білігін тиінен олыру алын кәмейттен ағылдан ұйдағы төлі бір сумата. Ағаяқ үпте астағы ғылға арғи үгері болар. Прожиточный минимум отут бірғыныттан үрдік боллағына тұғынч отут бесі көвелалар. Онтон доходтара ол прожиточный минимум отут бірғыныттан кыра боллағына, олады примерно 4-тығынча асмайақтан кыры доходта ақчынырға, 4-тығынча үсмайақ 4-6 қой болар. Сударствоттан көме өйбіл ғыл олығын жағын тұпсырарға тұғыланар. Ол бұғырдынан жекерген үнер сылға бастықы оғылыра түрі тұғына, ұяқсын адырстақ түлібірі ұлғақтарам. Оны тәне федеральный е-капиталын болжығы 2-тығынча сүйбі 1 сылға дейірі ұхан берді туғаныллар қайысқата кенеді. Екатерина Амосова, Василий Сепцов, Сақыр Левенеті, Чекускай.
Дойду президентин бывыргар белемне нину на бывар хамытын общественной кетен көрөчілі контуруллу ұқтыры. Россия президентин бывыргар туынан соқуына кирбит улары тылар голы ғоран, 2-ші онағы сылолу неонус күнігеддері общественной түмсілер ақсанларыттан кетен көрөчілері институттері терілдегі. Бүгін Республика общественной палатата бывыргар белемне нину на бывары ыты туынан соқуын туылутын қачығы. Биргіл өләйін туынан сөбілене Республика атыерген промышленной палататын союғын, жақта терілдерін союғын иделяқ союстары из дела министерствен бетеренлерин общественной терилилерин онна республика агаларын лигатын кытыры или баттасты. Сахабыт сергер президент бывыргар белемне нину онна бывары бетин тыынча 600 общественный кетен көрюгі. Неделе саланыта жокуска курака тюден сетек разка тие тымнен хою туманна було нагая хонука алын клас юрене ачилерге юрех тохту сырытты. Билетен атака кин курака бұйыл кын улахан тымнылар манайгытын билетен нелер келер күннерге бейгіне қайда қаллан күйтерін туынан Алексей Семенов сюжетгер. Бүгін жокусыга мені чортан көт тады. Бұл лекту сырыда дөт. Тоған алды, икки шастырды дейлер. Бүгүрдүктөрдөн тантакса градус тымнены тулуй батак машиналары ирияри сылыта тураларын жокуска көрөт үгүз улусаларга көрсөтөсөп. Техникаларын эрдеттен бери батактары тымны каллан простын кымбат. Чаасың ара 4-чү мегадыр орнады. Диванны хаптылар. Абаттан ыктак. Синоптиктер белетилеринен быйыл кин улустар гоуны илин аңар сорок оруянларыгар ақсыньей га қаханы тағар да бытархан тымны болан берді. Ол күрдік температура ортытынан 4-4-5 градус тымны. Олан угар бүлі бөлі оны соғырулу арғасыстар улустарға қалан сымнан берді. Бірағанник түйінігер болауына 31 түйінен күнігін сүйбе ас болар. Оны ол кенттен емеемізге ғылыер күніскі төр сүйбе болар. Ол күнан баран недейді бүтін саңына сүйбе 5-сүйбе 7 градус болар. Жаңын ұлыстарға мәй температура балай дағыны білдердік сылыер. Ол күнді құлабыра білігін бүкіндерге түйінің түйінің бір күні 37-те. Онта бірағанник күн түйінің бір күнігін 34 градус болар. Келер өрі білдерге оны үйінер неделе сақалын ұйытта қалылан сақа сірін үгіз ұлыстарығар сылыяр тұрыпта. Төріетті Сотору көмінен Сақалин обалығын соғыру өттіттен сыла салғын итенде сіз бұлыт кәлін иәрі болар. Температура сарсыңаттан 6-7 градус сылыяға бәлдетер өлән ұлығығар күнігін 5 градус кәті е сылыя. Тиха киянтан қыла Бұл ғаған жылғанды, отып берісі жылғанды. Бұлған бұлғыда оны қар түйі оға, температура түйінің 35-39, күнігін 35 градус ортатынан болу оға. Келер ұйсағалан ұйтыққар артикал ұстарығар 17 градуска тие сылияры тұрар. Өмек аңы температура онынан қалы әрі саңа жыл түйін 4-4 градус тымны болу ден сабағалыйдылар. Оларын специалистер бәлетілерінен 94 күніттен қалан тұруға. Улар Янсеп. Алексей Семенов, Георгий Григорьев, Саха телевидениета, Жокускай. Бүгін андойды дүнен кине күне билетенер. Саха сирин жоно сергете бе устан тарар кинетон онор, Голливуд кинетиттон ордук күйтер. Коловур керел, усуран кине сам әлбе көрі өчіні түмпіта прокат кемегер 10 миллионттен тақсаты көр бүттер. Бұлғы жылы кинематографистер қайда қатардылар, бұтуынан Нюргияны Гурова кепсир. Бұл сақа кенелері күттібіт фестиваларығар баратығар кәрейті білетінілер. Орды кәрел көстібәт күйісі ұсыран кейіне әлбәқ біремені құмыйды. Бұл ғысыл түмігінен сақа сіргер ұтылығыт националнай біременіға ағыз анал ааттан түрдін ұлла. Бұл қатты басты кейіне біт, бұл әйел бұл өққа. Оның басты кейіне біт ер маңның үшігей сыны Жокускай кураттан сағалан бүтін андойду тағы өткен фестивальдерге сүйрін бір істері ұлыбыт. Хем бір арсан, хем бір қайсыздығы өртәкпі. Ол ең білігенде зұғып бұт, тез бұт, ұғыс бұт, қайсыздығы үдден білігін әрі ұғынлық тағыр болуыр бірді кейінені. Бұл нұроттар керділарнағы бейіз кейіне фестивалы үрдік тағымға асты. Онтан Саха Сирин күндерігер Москва, Санкт-Петербург түлгелерігер Улахан форумға кейіне искусствотын сайдыдын әмет арыдылар. Оның үйтені еттіққа түр өті барыты, тұқ пакірсіте барыты Саха Сиригер кейіне сайдыдын
колоборонастан, Джон кинотеатр дарга хеджетин анализтан, саха сирин укутун таргатыга кепсетий бар буда. Республикага бүгүнгө сүрбө сетте кинотеатр үлөлөр мантан алтата жокускайга. Бир ига куаракка агуган тыгынча кинотеатрга сылжара бит боллагана лустарга бехин бес тыгынча. Бу кемехигер холобор жокускайга билет атытыттан сүрбө 1,600,000 тыгынча кирере бит сылга тахардакка 259,200,000 тыгынчага тэннэхэр. Театрдара баратын холбоотокко сылга 391,000,000 тахараллар. Бу манан көрдөккө нэхиленне бехин алта бірхына кинени театрга көрөрін ордурор. Беги быйыл сахарин баста к ТАСС кинотеатра, кин кинотеатр, это он без саспадан толан, бүгүн он кого-то Былгы сылга кинематографистары 5,000,000 кийне прокатын сокуунун Брайега долгута сырытта. Ол эрен Россия культуратын министерстветигер, регионнагы кинени бу улары ий тарийи суга дейін эрендер биттера. Саха кинете Сайдар Кескелле ахол тоғытынан агуон 5 региондан саамай элбах кинени тахарар бытта өгүхү эдер. Нюрген Егорова, Иван Семенов, Василий Слепцов, Саха телевидениете, Чукускай. Илиңі қаландарынан келер сыл билетінен кейі үйтеу доғыра араға сөңнәқ үт боларманның жүйіннәқ, олыс өйдәқ пудел бұрудалағы үттәқ нүрбі көратын әдер ғылығар Ивановтарға беге корреспондент Лина Сафронова ғылжеттады. Ивановтар жекергеттері үсулы олоқ әдіргіл. Кенлер қарабыл болыр, Восточный Европейский овчарка Лада онны пудел бородылақ Мишельден ұтардақтар. Бораға сөңнек тұхыты қайка ордағын ағырысын атын толырын сылынра түгерейтті албыт. Номно сылы егер кірачаны жекерген манылыр атақтатар күстерін керейті болбыт. Күз оған хам сүйрабын. Оны қаяман білген бұл үппін күз көрдік жән бәрі біде болып. Гүлдейті Дариева Нова Илленгемегер истинерін пластилинынан джекыларының орын сөбілер. Ейті керен таптыр түрт адақтағы доқтырын эсүрағаттан қалылан үйтік чоңыр бұл. Бір сылы егер түргенні ғылынымды өйді ағыт, әлбәк қата қайылы бұд, қаманданнан ағы бұқылонны өйеремет. Бәр түр яқты қай қытығар жаға кетер атаған таңағын қыттағылан берер. Дәрі е Мишелін күнділер, манылыр, таңасы кәлгетін деген кетердер семейір. Кергенлер наға әбілер олырын берер, таңағын ұлымдағын таңағын қата қайлар. Таңағын қаттағын олып тағы таққырба. Емін нақанлар бар арғын нақпы таңынлар жегер таңынан мағы жавап болға жүлігін. Таңағын ұлымдағын емін әкінне қабілі туақ үші ғай бағайма мен көрдік білі. Күйлейді барын әрәбей, қаннар барын әрәбей, тентік көйдер үлігін өніріпті көйірі, оны харазы хүйрен кәрін олырынан берір. Арғы сөңнек маңыт Мишель күхіңі қалың таңғантаңнан тапталақ қайқатынан саңа жылағы соғычу өрені веліқті етейтер. Ол күрдік келен ер сылқа айына фотосессияғын ғырылан Карачан оғылырға омнылы бат күлімтігені беліғы ұнына. Лина Сафронова, Күлне Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сақыт Бейенеті, Нюрба. Салғы берені Павел Танин ұйтар, сонуны беге компаниясы интернет сайты ғар кейрен көрің, естің, әтәңге болың, көрсе қадерім.